chukjak, jotoni sai kaham kuk Kalanpur swnamnani bagwi ang chaitogwi tongo ebong sobo swnamnai. Aswk jotoni hambai. Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Madam, tini tamno twi oro kok chaplaikha? Hambai, jotono no. Chwng tini, chini 27 Kalanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha chongmari o ang tini no puila candidate wngwi yapri riphaio. Tini ni simi ang o kami o no tongsinai. Aboni bagwi o 27 Kalanpur Pramod Nagar ni jotto Bubagrani warriors rok, tai jotto voters rok belai kheno kha srangjak, belai kheno tongthokjak. Borok tini oro chini Tripura ni itihas o puila chini khoroksa Tiprasa wngya khe ba Tiprajwk no vote ma rinai. Aswk bisi kolokma chwng buino mang vote rima phaikha. Taklai le chwng chini Tiprasa no chwng vote ma risinai hinwi khatung khachang wnglaijak. Aboni bagwi je chongmari paiya sakno borok bai tongnai, chongmari paibo borokni suk dukho bebak no no nai tongnai. Bui khai sao BJP rok ek Tripura sresto Tripura hinwi. Chwng Tripura ni kok no khai Bubagra se sanai. Ang khai sana naio kaisa chini kol.